Кема возьман корка пырон Выль Бия гуртын. Татын 75 пиналлы чаклам выль нылпи садын ӧсъёсыз усьтӥськизы. Юртэз вужез интые ӝутӥзы. Отын туж кезьыт вал, тодазы ваё анай-атайёс но, визьнодасьёс но. Садикмы милям вуж вал ини, со пуктэмын вал 1975-тӥ арын, соин ик со туж ик умой вал ини, музыкальный залэз ӧй вал отын, спортивный залэз ӧй вал отын, медицинский кабинетэз ӧй вал. Вужзэ юртсэ сэрттэмзы бере пиналъёсты люкизы. Кин ке ветлӥз мукет гуртысь садике, нош кин ке татысь ик школае, отын нылпи садлы пичиак инты висъязы. Лэсьтӥськон кык ар мынӥз. Бадӟым ужъя ӵектонэн потӥз «Колос» возёс. Детский сад оставался единственным старым зданием, которое и по внешнему виду, и по условиям размещения здесь детей, он не соответствовал уже современным требованиям. Поэтому это было наше общее решение, значит, согласовано с руководством республики заранее, что мы на паритетных началах 50 на 50 строим его. Ну, в процессе строительства, конечно, были проблемы, но тем не менее мы сегодня рады, что эту работу мы сегодня закончили. Нравится в детском саду? Да! А что нравится? Игрушки новые! Туннэ нылпи садэ арес но ӝынысен 7 аресозь ветло ни 55 пиналъёс. Котькудӥз шумпотыса. Уго садиказы табере ваньмыз выль. Ми туж шумпотӥськом выль садикмылы, усьтӥськемезлы. Туж татын югыт, чебер, пиналъёс шумпото, анайёс, атайёс шумпото, лыкто, адӟо садикмес. Конечно, со милям гуртамы туж бадӟым шумпотон. Ми укмыс толэзь ветлӥмы мукет гуртэ. Туж секыт вал милемлы. Всё. Татын ваньмыз выль, шудонъёс туж трос, кроватьёс но, мебельёс но ваньмыз выль, ноутбукъёсын но, телевизоръёсын но милемыз шумпоттӥзы. Та нылпи садлы но Вавожын пуктӥськись яслилы луыса, со вуоно арын усьтӥськоз, быдэс ёросын черод ворсамын луоз, пусйиз дышетонъя элькун министр Светлана Болотникова. Лиана Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».